Сунтаарым дьоно улууспут бастыҥ, ааттаах-суоллаах, киэн туттар, холобур оҥостор дьоммут туһунан биэриини сэргээҥ. Үтүө үүммүт ылбаҕай мааны сайыҥҥы күнүнэн. Сунтаарым дьоно биэриигэ Виктория Мойтохонова ырыа туһунан. Виктория Ивановна ырыаны ымыы оҥостубут, ырыаны угуйар, уһуйар, көҕүлүүр күндү-мааны далбар хотуммут. Кини мозаика, өрөгөй ансаамбыллар уонна көҕүөр хор уус-уран халааччыта буолар. Он таһынан Солнышко уһуйааҥҥа музыкальнай халааччынан үлэлиир. Кини ырыа туһунан кэрэ эйгэлээх кэпсэтиитин салгыы биһи биэрибитигэр көрүҥ. Музыкальнай семьяҕа дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтүм. Биһи биэс кыыһы барыбытын дьоннорбут музыкальнай школаҕа биэрбиттэрэ. Үс кыыс фортепиано кылааһын бүтэрбиппит. Уонна ийэбит буолан наһаа ырыаны сөбүлүүр этэ. Хэрииһэҕэ дьөссө манна нэһилиэккэ радионан мэлдьи дьүөгэтинээн ыллыыллар эбит. Икки куолаһынан. Онон кыраһааспытыттан икки куолаһыс куолаһынан ырыалланарын билэммит улааппыппыт. Уонна бэйэтэ наһаа баҕа санаалаах этэ. Биһигитинэн бу ансамбль сестер Егоровых диэн тэрийэн наһаа баҕарар этэ. Оттон кини тыыннааҕар ол хатамматаҕа, эрээри биһимэ дьыллыыр этибит киэһээйи, онно музыкальный дьиэ кэргэн диэҥҥэ улааппыт. Оттон улаатан бараммыт, бэйэбит дьиэ улаатан үлэһит буолан бараммыт, бары мустаммыт, ийэбит баҕа санаатын мэлдьи толоробут, мэлдьи ыллыыбыт, киэһэлэргэ, дьоро киэһэлэргэ муһуннубут даҕаны бары бэһиэн гитаранан, фортепианонан доҕуһуоллатан араас ырыалар ыллыыбыт хаста куолаһынан бэйэ-бэйэбитин өйдөһөбүт холобур кини иккис куолаһын ыллаан бардаҕына мин первый куолаһын ыллаан барабын эбэтэр наоборот оннук ырыа эйгэтигэр улааппыт буоламмыт Мэлдьи мин олохпор ырыаһыт дьоннор, аттыбар ырыаһыт дьоннор бааллар. Уонна бэйэм эмиэ идэбин таларбар бу отой музыкальнай школаны бүтэрэн бараммын бу детсадтарга музыкальнай салайааччынан үлэлээбитим. Онно инньэ хас даҕаны биэс детсады кэрийэ сылдьаммын музыкальнай салайааччынан үлэлиэччибит. Онтон үөрэнэн иҥин бараммын бу педагогический колледж бүтэрбитим. Жирков Владимир Семенович Пелецкая, Альбина Афанасьевна школатын ааспытым, онтон музыкальный факультет Московского педагогического университета бүтэрбитим. Уонна билигин буолла бу былырыын Карл Орф Левел курс диэн икки сыллаах үөрэх бүтэрдим. Инньэ гынан туох олоҕуҥ тухары үөрэннэххинэн бу үлэҕэр барыта туһалаах буолар дии саныыбын. Уонна оттон бу ырыа ансаамбылларын тэрийэргэ миигин Лидия Васильевна Сивцева учууталым, классоводум бэйэтэ бэртээхэй учут музыка учуутала бэйэтэ иностраннай тыл учуутала. Кини буола миигин музыкальнай школаҕа аккомпаниаторынан үлэлиһиртахпынан ыҥыран ылан школаҕа оҕолорун талааннаах оҕолор наһаа элбэхтэр миэхэ кэлэҥҥин бииргэ клуб тэрийиэххэ диэн онно сөбүлэһэммин музыка 94 сыллаахха мозаика ансаамбылы тэрийбиппит. Вот уонна ол школаҕа убайым эмиэ музыка учууталынан Егоров Эдуард Васильевич үлэлиһдьибитэ. Ол иккиэн буоланнар дьэ миэхэ көмө, күүс-көмө буолбуттара. Уонна туох баар ити хаҥа тэрийээһиммитигэр иҥин барытыгар кинилэр күүс-көмө буоланнар мин оннук отон бу ансамбль салайааччыта буолан үүнэн таҕыстым. Онтон кэлин 10 сылла 12 сыллааҕыта 2000 сыллааҕыта эр дьоннор ансамблларын тэрийбиппит Афанасий Никифоров кэлэн оннук ансамблла тэрийиэххэ диэбитигэр сөбүлэһэммит иккиэн тэрийэммит ол ансамбль билигин 12 сыла буолла. Ото хор туһунан эттэххэ мэлдьи мин бу хор ыллыырын наһаа сөбүлүүбүн, наһаа истэрбин сөбүлүүбүн. Хайдах маннык элбэх киһи хөппайт ыллыыллара диэн наһаа сөҕөр этим. Хор ирдэбилэ отойатын ансамблтан даҕаны, солистартан даҕаны ыллааһына отойатын, ирдэбилэ эмиэ атын. Ону даже бу хор диэн интеллектуальное пение дииллэр эбит. Тоҕо диэтэххэ бу түөрт куолаһы иһин биир хайда эрэ өйгүн үлэлэтэн, туох баар бэйэҥ, бэйэҥ эккин, хааҥҥын, туруккун барытын онно сөп түбэһиннэрэн ыллаатаххынан бу элбэх баҕайы ат. Аттыгар атын баайдык ыллыы турдахтарына эн бэйэҥ куоласкын тутаргар итиннэ чахчы хатабыллара наада суох итиннэ эн наада буолбатах итиннэ чахчы интеллектуальнай туох дьоҕур эмиэ наада дии саныыбын. Оннуттан ырыа суолтата диэн наһаа улахан аҥаардас физическэй эрэ өттүн эттэххэ физическ физиология уонна бу медицина, психология өттүнэн эттэххэ бары учуонайдар бу ырыа киһиэхэ туһалаах, ырыа дорҕоонтон тахсар дорҕоон искэр үөскүүр. Инньэ гынан туох баар хас биирдии атын дорҕоон, атын маннык уровень высотности ыллаххына барыта бэҕэр атын эҥин араас органҥа барытыгар дьайар эбит эп. Холобур Бехтерев, Павлов диэн уонна учуонайдар ити ырыа наһаа киһи организмыгар бу физиологиятыгар наһаа туһалаах даже бу киһи ырыа именно тыынтан хаҕаланар инньэ гынан бу легкие киһи тыыната тыынар органнара барыта үлэлииллэр инньэ вентиляция легких даже туохха курорттарга улахан курорттарга лечебный лечебное лечебное пение диэн хор диэн баар эбит онон ол туох ньыматынан ырыа ньыматынан бу тыынар органнарын эмтииллэр эбит Тинниктиэн Онто дьыбу атын ансамбллар хаамай оҕо кэскилин ыччаттарга мозаика ансамбл ото биһиэхэ хаамай биллэр ансамблбыт ол туһунан хайда төрүттэммитэй Ону төһө элбэх оҕону иитэн таһаардыҥ ырыа кэрэ эйгэтигэр? Оҕо ансамбль ансамблы онтон эппитим курдук 94 сыллаах начальнай школаҕа тэриллибитэ. Онно аан бастаан музыкальный клуб диэн туох баар талааннаах оҕолору барытын түмэн, улахан өссө били дополнительное образование наһаны хайда илик этэ. Инньэ гынан биһи клубпутугар үҥкүүһүттэр, ырыаһыттар уонна буһах оҕото наһаа артыыс эбит туох сценкалар иҥин барытын толороллор этэ. Наһаа просто той артыыс оҕолор наһаа баалларыттан наһаа сөхпүппүт. Үҥкүүһүт оҕолор бэйэлэрэ үҥкүү айар оҕолор бааллар этэ, бэйэлэрэ ырыа айар оҕолор бааллар этэ уонна бэйэлэрэ организатор оҕолор оҕолорум маннык батыһыннара сылдьаннар бэйэлэрэ нүөмэр туруораллар ону биһитин Виктория Ивановна көрүү биһиги маннык токуйдаатыбыт дииллэр кэлэннэр киэһэ алта кэнниттэн дьэ мустаммыт онно хааланнар дьон туларын көрдөрөллөр. Ол курдук музыкальный клубтан хаалаан дьэ мозаика ансамбль үлэтин хаалаан барбыт онтон ырыаҕа постепенно көспүт но ырыа отой суох этэ кыра оҕоҕо аналлаах ырыа отой суох этэ ону бастаан онно полярная звезда тэриллибитигэр бу биһи директорбыт Вадим Егорович Семенов биһитин Дьокуускайга илдьэн Онно кытыннарбыта 12 оҕону. Онно бараммыт лауреат первой степени буолбуппут. Ырыабыт буоллаҕынан үҥкүүлээх, хамсаныылаах уонна эҥин араас атрибуттардаах этэ. Ол хаҕана оннук отой эһэдээх этэ. Онно иһин биир мин ол хаҕана били Карл Орф-нан хаҥа интириэһиргиир кэмим этэ уонна эҥин араас туохтара кинигэни мэлдьи ааҕан хайаан Бу оҕо көннөрү туран эрэ манна улахан киһи курдук ыллаабат, кини үҥкүүлүү, хамсыы дьон ыллыахтаах буолбат. Айылҕатын быһыытынан ол иһин онно төбүһүннэрэн, онно хөптөөх ырыалары көрүддөөн, онтон отой ырыа көстүбэт, ким да хуруйбат, бары айылҕа туһунан таптал туһунан уһуруллубут ырыалар бааллар. Ол иһин Егор Егор Ильич Неустроевка, онно Светлана Александровна Неустроевтарга барбытым. Онно бараммын үбэ амалаары уонна ырыа ырыа көрдөөрү дьиҥнээх биһиги ансамбллар хаамай больной хаамай туох вопроспут тыын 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 вопроспут иэнэ туох буолар репертуар буолар репертуартан көстөр ансамбль хайдаҕа төһө таһымнааҕа төһө хайдыылааҕа ол иһин оннук ырыалар биһиэхэ отой чахчы композитордар эрэ хоруйдахтарына наада дии санааммын Ол Неустроевтарга бараммыт, Неустроевтар истибиттэрэ уонна Эргээннэр бу биһиэхэ бараҥҥыт үлэлиэххит диэн онно аан бастаан дьэ били лааҕыр диэн туоҕу тэриммиппит. Онно республикаҕа өссө оннук опыт суох этэ. Ону бу Неустроевтар хайдах да биһи наһаа ыраахпыт, ол иһин бары кэлэн көһөн кэлэммит кинилэргэ ырыа үөрэтэр кыахпыт суохпа. Ол иһин Неустроевтары бэйэлэрин ыҥыраммыт, бу Вадим Егорович биһитин эмиэ өйөөн, өйдөөн начальнай школа иһинэн бу маннык лааҕыр, ырыа лааҕыра тэриллибитэ. Онно кэлэннэр наһаа айымньылаахтык. Продуктивнай, эффектнай баайдык үлэлээбиппит, ырыа бөҕөнү үөрэппиппит уонна оҕолор сразу бу өйдөөбүттэрэ композитор ырыата диэн утуйатын даже кэлэннэрэ оо биһи маннык ырыалары хаһан да ыллыы иликпит иҥин диэннэр отой үөрэ-көтө ыллыыллар этэ. Түүн 12 дылы бу биир неделя иһигэр концерт бэлэмниир этибит. Саҥа ырыалардаах, фонограммалардаах, оҕолоргут наһаа талааннаахтар диэн мэлдьи хайҕааччылар. Һөҕөөччүлэр уонна ырыа бөҕө, саҥа ырыа бөҕө айыллыбыта онно. Ити курдук биһиги бу уопсайынан ансамбль, биир ансамбль соҕотоҕунан хайдах даҕаны кыайан үлэлээбэккинэн дьону кытары алтыһаҥҥын бу туох холобур клип оҥороргун эҥин араас туох специальностаах дьоннору кытары билсэҕин, контактаһаҕын, ырыа буларгар эмиэ мелодистары, композитордары кытары бэстэһэҕин. Ырыа записьтаары гыннаххына эмиэ үчүгэйдик качестволаахтык записьтаары гыннаххына эмиэ студиялары кытары алтыһаҕын. Ити курдук бу оҕолор оҕолор онно мэлдьи эн аттыгар сылдьаллар уонна били кэпсэтэргэ үөрэнэллэр, дьону кытары кэпсэтэргэ, алтыһарга оннук чэ оннук иитиллэн тахсаллар. Инньэ гынан бу Неустроевтары кытары үлэлэһэммит 2000 сылга биһиги бастакы альбоммут тахсыбыта, аудиоальбоммут. Онно туох ансамблевай ырыалар, онно солистар дьонно тахсан барбыттар. Ирена Файрушиналаах ырыаларын записьтаммыттара, Розалина, онно кырыата Розалина, Санита Ай, ким Элгээйиттэн оҕолору ыҥыртаабыппыт эмиэ ол альбоммутугар били чэһиди курдук талааннаах оҕолор сразу оннук биллэн бараллар эбит итинник үлэҕэ. Онтон дальше былаанын бу дьон кытары алтыһыы диэн темаҕа профессионаллар кытары алтыһыы тематыгар былаанын биһи мелодистары бу атын улуустан ким Иван Тулааһынабы кытары билсиспиппит. Онно кини биһиэхэ той безвозмездно ыалай биир диска фонограммалардаах, плюстаах, минустаах маны истэҥи түөрэтиҥ диэн кассета ыыппыта. Ол кассета барыта детскай наһаа үчүгэй ыраас баҕайы интэриэһинэй темалардаах оскуолаҕа сүүрэбин диэн айылҕа туһунан ырыалары ыыталаабытын биһиги оттон билиҥҥи дылыллыыбыт ол ырыалары. Так, ол курдук бу ырыа ону тэҥэ бу мелодистарга наар творческай киэһэлэр ыытар буолбуппут. Ол ол кэмнэргэ ити периодынан барар буоллах. Онно ити Егор Неустроевка специально улаана нотаҥын бичээттэн илик этэ, ол иһин ырыатын ноталар эҥин отой суохтар этэ. Ону бэйэбит ноталааммыт манна улууһунан бу образование иһинэн бэйэбит тэринэммит, бэйэбит альбом курдук, сборник курдук оҥороммут, улуус бу нэһилиэктэргэ ыыталаан Егор Ильич ыҥыраммыт, ол кини киэһэтин тэрийбиппит. Ол курдук тэрийбиппит Калиста Пахомоваҕа уонна Иван Тулааһынаба эмиэ ыҥыраммыт, кини ырыаларыгар манна күрэх оҥордохпут ити итинник киэһэлэргэ күрэх оҥороммут, оҕолору көҕүтэн, бу кинилэр ырыаларын тарҕатаммыт оннук ото опыт оннук аҕаламмыт опыппыт оннук хаҥаан испитэ диэн. Оны мозаика иитиллээччилэрэ үөрэхтэригэр эмиэ олус үчүгэй буолаллар эбит. То былыр туохха оҕолору оҕолор буллаанан бу ансамбльга сылдьан бэрээдэктэнэллэр. В первую очередь времени таба туттарга үөрэнэллэр эбит. Холобур, Соня санитай кыраһадьан ой онуска уже школатын бүтэрээри сылдьан кэлэн 5 мүнүүтэ иннигэр уже турар маннык занятиеҕа. Оҕолор бары һөҕөллөр тоҕо кини турар Он билиэн сотору аҕаланыы занятие турдубут диир, ону бары тураллар, онно кэтэһэллэр оннук. Мен боллаһынан баччаҕа дьиэбэр баар буолуохтаахпын диир. Уонна ровно онно буолады баран хаалар. Оннук бириэмэни туохтуурга онно өйдөөбүттэрэ оҕолор бу бириэмэни табаһа аттаран онно киниэтэр мин бараммын билиэн үлэлиибин онтон уруокпун үөрэтэбин чэ оннук барыта мүнүүтэннэн кэпсиир киниэн оннук эт наһаа үчүгэй холобур буолбута ха онно бу Тихон Дормидонтов диэн оҕо оҕом оҕо баар этэ эмиэ барытын кини барытын дьаһайан хайаан отой бу оҕолору бириэмэни таба туһара туттарга, уруок үөрэтэргэ, даже манна эрчиллэ сырыттахпытынан Миша Семенов кэлэн олорор манна диир этэ. Тоҕойон үстээххиний хаһан көннөрөҕүн ону олоҕо буолла туох туох да туоҕа суох баран серьезно кэлэн отчуттуур уонна баччаҕа көннөрүөм диир онно көннөрөр оннук ирдэбиллэр эттэ онон бу мин санаабар это музыка бэйэтэ биэс бу мыслительный процесстарга дьайарын бары билэбит туох баар память мышление речь барыта хайдар ити оҕо ырыаҕа сыһынна искусствоҕа сыһынна даҕаны музыкальный бу инструмент да буоллун ырыа да буоллун онно сыһынна да бу оҕо мэйиитэ үлэлээн барар онно мин санаабар маннык ырыаҕа иҥин сылдьар оҕолор наһаа үөрэхтэригэр уже тупсаллар хайдах эрэ атын туох эйгэҕэ турукка бараллар эбит уонна туохха мониторинг оҥорбутум былырыын онно холобур туох үстээх иҥин оҕолор в конце года той аҕыйах киһи биир иккирэ үстэммит буолар уонна почти бары былаанан ударники элбэх отличник уонна сыл аайы иккилии үстүү медалист буолар Ол былырыыҥҥа дылы этэ. Иллэрээһин былырыынтан уже бары тохсус кылааһынан бара бараннар эрэллэр быһыылаах. Батта. Аха, онон бу мозаика оҕолоро билигин кэтээн көрдөхпүнэн бары наһаа жизненнай позицияларгар наһаа көхтөөхтөр, активнайдар, ханна да сылдьыбыттарын иһин онно ырыаны кытары мэлдьи маннык алтыһа дьыллар эбит. Оҕолорго сырдык, оҕолорго кэрэ уонна күүстээх өйдөбүлү хаалларбыт бу кэлин Неустроевтар кэннилэриттэн биһиги периодпут Семен Чиняновы кытары сибээстээх. Семен Чинянов манна кэлэн бу хубу дьиэҕэ кэлбитэ кини бу дьиэҕэ кэлэн манна хонон олорон отой түүнү быһа ырыа айар этэ. Түүнү быһа айар этэ. Оҕолорбун көрдөрбүтүм, ансамбльбын ыҥыран биир эбит ырыа айарын истэн бараммын Семен Павлович биһиэхэ оҕолорбор баһаалыста ырыа үөрэтиэҥ дуо диэн көрдөспүппэр аа кырдьык аһа үөрэтиэм диэн баран все ол күнтэн биир неделя дьарыктаммыппыт. Онтон кини уже барара кэлбитэ баран хаалбыта онтон неделя буолан баран кэлиэҕим диэн баран оо дьэ ол неделяны биһи манна оҕолор отой нэһиилэ кэтэһэн кэтэһэн дьэ тиийэн кэлэн баран отой ыйы быһа үлэлээммит концерт бөҕө оҥорон манна просто фонтан вулкан көрдүк отой талаан бөҕө арыллыбыта кини ырыалара буолла ураты баҕайылар кини ырыалара сырдыктар отой тематиката иҥин отой туох разнообразнай уонна хайда эрэ мелодиялара эҥин отой оҕоҕо сразу оҕо сразу ылынар киһи сразу ылынар даже хубу биһиэхэ үөрэппит онно аам аан бастаан айбыт этэ ырыалары ол ырыалары Дьокуускайга тиийэн тутуох бар элбэх эмиэ талааннаах оҕолорго улахан дьоннорго үөрэтэлээн билин республика кини ырыатын барытын ыллыыр онон биһиэхэ бу чаҕылхай кэм кэрдиис ааспытыттан наһаа үөрэбит. Онно оҕолор билигин Холкин ырыаларынан улааппыт, улааппыттар. Ону билигин биһиэхэ холобур ырыа бэлэхтээтэ биһиги эмиэ ону үөрэ-көтө ыллыыллар, оҕолор наһаа сөбүлээн ыллыыллар. Омук сиригэр бараарбыт биирдэ дьэ оҥоһуннубут, путевка буллубут. Хайдах даҕаны омук сиригэр барбатахпына сатаммат курдук отой биир сыл Дьокуускайга, Полярнайга, биир сыл омук сиригэр сылдьар курдук туох практика үөскээтэ, традиция курдук. Тоҕо диэтэххинэ, сыл аайы омук сиригэр иһин барбаккын. Ол иһин ото омук сирин көрүөхтээхтэр оҕолор, билиҥҥи аныгы оҕолор, онно ровно онно возможность иһин бөҕө үөскээбитэ. Ону Егор Ильич эмиэ сүбэлээбитэ, эн эстраднай ырыаннан бараҥҥын онно тугу даҕаны булбаккын диэн. Эн эн омуккун, атын омук кэлэҕин, онон эн бэйэҥ ырыаҥ ырыаҕын тойуккун көрдөрүөхтээххин диэн. Ол иһин аан бастаан омук сиригэр барарбытыгар Тихон Дормидонтов тула нүөмэр оҥорбуппут, композиция оҥорбуппут. Кини оһуохайдьыт, тойуксут этэ, онно кып-кыра оскуолаҕа таба. Аны кини тула композицияны оҥороммут Егор Ильичка көрдөрбүппүтүн молодцы диэбитэ. Уонна чэ оннук бараммыт үчүгэйдик кыттыбыппыт французтар туох культурный центр Парижа буолбута концертпыт элбэх баа дьон баар этэ кэлэ-кэлэлэр гранд артисты диилэр хайҕам бөҕөтө кэлэ-кэлэ ырайдарын туталлар оҕолор геннэр онтон оннук гынаммыт бу хака киһитэ особенно то хунтаар киһи оҕото бэйэтин ырытын тойугун эмиэ билэ улаатыахтаах диэн соруктан бастаан туох тэрийбиппит. Бэйэбит ырыа көрдөөбүппүт уонна улууспутугар былаанын 2006 сылтан. Дэгэрэн ырыа диэн уонна именно инструменнаах бэйэҕин били Карл Орф ирдэбилинэн эмиэ оҕо бэйэтэ тыаһатыахтаах музыканы тэтимин онон бэйэбит ырыабытын билээрибит бу дэгэрэн ырыа күрэҕин тэрийбитим. Уонна 10 сылы быһа ол күрэх ааспыта үчүгэй баҕайытык элбэх баай коллективтар кыттыбыттар, оҕолор талааннаах оҕолор, Һунтаар оҕолоро барыта кытталлар этэ, сыл аайы элбээн элбээн иһэллэр этэ. Вот ол курдук биһиги оннук ыстаммыт бу аҕыйах сыллааҕыта Никандр Тимофеевич Никандр Тимофеев көрдөһөммүт бу тойукка кини тойукка оҕолорун аһа үөрэтэрин истэбит. Ол иһин биһиэхэ үөрэтиэҥ дуо диэн көрдөспүппүтүн кэлэн лааҕыр тэрийбиппит эмиэ киниэхэ Людмила Николаевна Пустоляковалыын тэрийэммит үчүгэй баҕайытык үлэлээбитэ. Ол лааҕыр сразу Полярная звездаҕа бараммыт кыттыбыппыт, эмиэ ситиһиилээхтик кыттыбыппыт. Хаһан да туойбатах оҕолор туойан, даже Ньургун Пахомов диэн оҕо хаһан да туойбатах оҕо баара, ол оҕо онно киирэн тойукка үөрэнэн, дальше олоҥхону үөрэттэн, бу Никандр Прокопович дальше уже улаатыар дылы кини бу ону бүтэриэр дылы кинини кытары алтыһан билигин олоҥхолу оҕо олоҥхолуур кыахтаах олоҥхону үөрэтэн барбыта. Вот билиҥҥиэҕэ дылы Никандр Прокопьевы кытары алтыһабыт уонна киниттэн бу тойукпутун тойугу группаннан толоруу наһаа ыарахан. Ону киниэнэ ураты тойук тойук. Холобур, аҥаардас биир кэм маннык кылыһаҕы сүһүөх аайы гынар тойук буотах диир кини ону тойук ис хоһоонунан кылыһах үөскиэхтээх диэн оннук өйдөбүлү оҕолорго биэрбитэ уонна ону үөрэппиппит биһиги эмиэ биир тойук үөрэтэммит эмиэ Полярныйга баран кыттыбыппыт уонна Майаҕа Зов земли олоҥхобо диэн кыттаммыт эмиэ первой степени лауреат буолан кэлбиппит. Хас даҕаны дискалаахпыт биһи аудиодиска оҕо аҥаардас куолаһара буолбакка учебай костюм тигэллэр биһи дьоннорбут төрөппүттэрбит тигэллэр көстүүмү ырыа аайы үчүгэй образ гынан уонна бу иистэҥнэҥнэри кытары Августина Филиппованы кытары Светлана Петровалыын алтыһан уонна маннык истэ Һунтаар иистэнньэҥнэрин кытары холбоһоммут араас ырыаларга араас көстүүм айыллыбыта. Ол онну барытын холбоон ырыаны кытары көстүүмү уонна туоҕа бу клип курдук наһаа үчүгэй жанр баар онно кыттаммыт билигин 12 клипта 13 клиптаахпыт ол 13 клиптаахпыт онно үксүн буоллааны биһиэхэ Саймон Сергеев клиппытын оҥорор уонна маннааҕы Сунтаардааҕы режиссердар эмиэ биһиэхэ көмөлөһөннөр бу араас клип клибы оҕо ырыатыгар диэн анаан специально онно эмиэ туспа ирдэбиллээх буоллаҕа оҕо ырыатыгар именно бэйэҥ эрэ дойдуҥ туһунан буолбакка бу хас хаха киһитигэр барытыгар сөп түбэһиэхтээх темата ол курдук тыаҕа тахсан олоруохха диэн клип айыллыбыта уруһуйдуубун диэн ходуһаҕа диэн Дьэ уонна араас клиптар айыллыбыттара. Онтон группаларбын кэпсиибин. Ансамбль иһинэн бу бөлөҕүнэн группала бөлөҕүнэн ырыаһыттары мунньан манна холбоон ыллыыр наһаа наһаа үчүгэй туох ньыма эбит манна бар эдэр эдэр ансамбль салайааччыларыгар сүбэлиэм этэ. Бу бөлөҕүнэн буолла биэстии киһи, не больше. Онно холобур биэс киһини, биэс оҕону тутан ылан маннык төрөппүттэри кытары уонна оҕолору барытын мунньан маннык түмэн бу кинилэргэ туспа репертуар оҥороҕун уонна ол Оннук специальнайын оҥорбоккун, холобур, барыта сыл аайы тус-туһунан атын-атын буолааччы. Биир сыл буоллаанан бу Сардаана диэн групп бөлөхтөммүтүм. Онно төрөппүттэрэ наһаа үчүгэйдэр этэ. Чиҥитии Виктория Ивановна тугу эрэ туга өссө тугунабыт, өссө тугунабыт диэн отой отой киһини бүгүн олордооччулара үчүгэй баатык кэлэннэр туох баар концертпытын, оформлениетын, көстүүмнэрин барытын гыналлар. Отой төрөппүттэр барытын. Инньэ гынан үлэлиэххэ наһаа үчүгэй, интэриэһинэй. Ол бастакы Бөлөхпүт Сардаанам бөлөҕүн төрөппүттэрин кытары билиҥҥи дылы алтыһабыт. Оҕолорбут уже үөрэнэн бүттүлэр, студеннаан билигин үлэһиттэр, ыал ийэлэрэ эҥин. Инньэ гынан бу маннык холбоон бары бииргэ түмсэн үлэлиир наһаа үчүгэй. Ол курдук Сардаана бөлөх, ол кэнниттэн Хатан бөлөх диэн уолаттар бөлөхтөрө. тэриллибитэ. Эмиэ наһаа чаҕылхай үчүгэй баҕайы туохтаах уолаттар туох вокальнай өттүнэн эмиэ дааннай, музыкальнай өттүнэн дааннайдаахтар. Так уонна эмиэ араас ол ол бөлөххүн кытары араас күрэхтэргэ дьаһыдьаҕын. Так, дальше было кылааһынан үлэ, кылааһынан үлэ биир ыалай биир кылаас оҕолорун кытары биир бу биир кэмҥэ үлэлээбитим Елизавета Петровна Данилова диэн учууталы кытары биир кылаас уолаттарын түмэн ылан эмиэ хастаһы улаатыахтарыгар дылы бу дьарыктанан Собо диэн үчүгэй баҕайы ырыаҕа клип оҥоһуллан тахсыбыта, хас да клип эмиэ оҥоһуллубута, онно ол оҕолор эмиэ наһаа үчүгэйдик отой туохтук дьарыктаммыттара. Хатаннар отой чаҕылхай бөлөхтөр этэ уолаттар. Аһаа, отой бэйэлэрэ холобур Уус Алдаҥҥа Кэптэнигэ баран тыбыс-тымныы клуб этэ онно кыһын олунньу ыйга бара сылдьыппыт тыбыс-тымныы отой бары кууланан баран хуорҕаннаах иҥин олороллор эбит. Биһи былаанан хокко таҥастаахпыт, бу ыллаары турабыт. Ону бүрүйэбит оҕолорбутум аны унтыыга тураллар, туохтарынан бүрүнэн тураллар, ону бэйэ-бэйэлэригэр репетиция аҕаланнар маннык бэссэллэр иҥин үчүгэй туох оҕолор этэ. Онно отой конкурс иннигэр маннык түмсэллэр. Отой биир ким Жора Семенов диэн оҕобут просто оҕолорун тутан уолаттар Түмсэбит бары отой кыһаллабыт диэди отой туохтаан ол кэнниттэн быраата киирбитэ Семенов Алеша олоо киирэн эмиэ барыларын билиҥҥи дылы түмэ сылдьар билиэн ол студент буолан ИМКО диэн профсоюзная организациялаах онтутугар дьэ ааспыкка кэлэн манна Хунтаарга дьэ отой онтон шоколаммын шоколаммын дьэбин отой молодцы Вот эти школа кэнниттэн ээ бу мозаика уолаттар переходнойдара аҕаланар диэн биир оҕом буоллаанан эн куолаһыҥ уже бүппүт онон атын кружокка бараҕын дуо диэппэр ытаабыта оччо мин ханна барабыный дии ол иһин отой баҕаларыгар баҕалара бүтүөр дылы тугу эрэ булуохтара дылы сылдьаллар ба аха оннук оҕолор сылдьаллар ону наһаа үчүгэйдик ити баас куоласка көспүттэрэ били аҕыйах ноталаах аҕыйах туохтаах бааска сылдьыбыттара улаатыахтара онтон КВН-ҥа киирбиттэр кыһыылаах красавчиктар диэн группа буолбуттара ким Надежда Тихоноваҕа онно бараннар наһаа үчүгэйдик оттон чаҕылхайдык оҕо аастара ааста дии саныыбын мол туохтара юна подростковайдара да оннук туохтаан ааспыта инньэ гынан творческайдык чаҕылхайдык билигин оннук же студенны сылдьаллар Онно үлэбэр хаамай бу күүс-көмө буолар хореографтар буолаллар. Дьэ, хореограф, бэйэм хореографтаан көрдөхпүнэн туо барыта олуона көрдүк. Олина отой таҥаска буоллун, ол хамсаныыга буоллун, отой булгуччу специалист надо. Ханна баҕарар. Билигин биһиги обязательно специалисттары көрдөбүт. Ырыабыт хамсаныыларыгар булгуччу ким аан бастаҥҥынан биһиэхэ ким бул Софья Николаева. Отой начальный класска ырыттахпытынан онно начальная школа үлэлии ырыттахпына кэлэн онно Хунтаарга кинилэр олорбуттара. Онно туох баар ырыаларбар кэлэн безвозмездно кэлэн отой ырыабытын хамсаныытын оҥорон биэрэр этэ. Онтон Ольга Захарова, Надежда Чжан, Слепцова Василина, уонна да уонна да атыттар отой мэлдьи ырыабыт хамсаныыларын кинилэр күүс-көмө буолаллар уонна режиссура песни диэн баар онно кэлин былаанан ким Татьяна Заровняеваҕа булгуччу көрдөрөбүт биһиги уонна оҕолор били произношениеларыгар бу көрөөччүгэ хайдах тиийимтиэ буоларыгар бу манна специалистар көмөлөрө булгуччу наада дии саныыбын онно бу бэйэбит театрбыт режиссерыгар режиссердарыгар Татьяна Заровняеваҕа уонна Юрий Очосовка мэлдьи биһиги көмө ылабыт кинилэртэн кинилэр ыйан кэрдэн концертпыт эмиэ режиссуратыгар эмиэ кинилэр көмөлөһөллөр Оҕолортон ураты эр дьон ансаамбыла тэриллибитэ уонтан тахса сыл буолла. Ол тухары бу манна ансаамбылга эҥин араас ыллыан ырыаһыттар да бааллар. Холобур, Хунтаар күөрэгэйэ. Иван Амосов дьарыктанар, ырыа куттаах киһибит Михаил Лидочен, Михаил Кириллин, уонна да Николай Данил, Николай Данилович Васильев уонна уонна да атын бу эр дьоннор ыллаатахтарынан оттон отой атын туох буолар бу эйгэ эр киһи ыллыыра өссө түөрт куолаһынан ыллыыра бу отой туспа туох буолар событие дии саныыбын ону бу эр дьоннору кытары үлэлиир наһаа судургу эр дьоннор били командир что сказал, надо выполнять диэҥҥэ наһаа туохтар онон холобур занятиеҕа эҥин бу неделяҕа барыта били расписаниеннан бу оҕолорум да буоллун улахан дьоннорум да буоллун барыта сарсыарда детсадка үлэлиибин икки аҥаартан бу оскуола оҕолорун кытары үлэлиибин уонна киэһэ өттүгэр былаанан ити улахан ансамблларым биир өрөгөйдөр үстэ сылдьаллар хуорум былаанан иккитэ сылдьар Инньэ туох баар били барыта по расписанию времяҕын аттаран туруордаххынан барытын итиэххэ сөбө дии саныыбын сөп. Ону бу эр дьоннор репертуардарын биһиги оттон тугунан талыллар били Наһаа үчүгэй конкурс баар күрэх «Поющее мужское братство» диэн. Ол күрэххэ былаанан һыл көтө-көтө буолар. Ол күрэх наһаа үчүгэй били аан бастаан биһиги барарбытыгар аҕыс сыллаахха барбыппыт 2008 сыллаахха дьарбытыгар наһаа оннук оһуобайдык обработкаламмыт иҥин ырыалар хоччо суохтар этэ чэ икки куолаанан ыллааһын диэн дьэ баар буоллаа ито баһыыба курдук этэ сөп билигин буоллаанан бу аҕыйах ыллааҕыттан үөһэ отой просто отой взрыв курдук отой ансаамбыл арааһа нам намҥа бара сылдьыыппытыгар биир ити нам улууһуттан уон уолаттар ансаамбыллара баар этэ таҥастара наһаа үчүгэй быйыл Чурапчыга буолбута Онно бараадьыппытыгар наһаа үчүгэй туох көстүү этэ. Отой обработка, отой шикарные обработки, отой. Онтон туох өттүнэн ыллахха бу репертуар өттүгэр ыллахха биһигитин Дом народного творчества халайаллар. Аха, олор былаанан туох хылын ол күрэх аайы былаанан ханныгы композиторга ананар. Холобур быйыл былаанан кимиэхэ ыһырыттыбыт Гран Григорян ырыаларыгар диэн Сахам сирэ барахсан диэҥҥэ ылла ырыа үөрэппиппит итинник һыл аайы былаанан ханнык эрэ композиторга аналлаах буолара наһаа үчүгэй оччоҕуна били таһымыҥ үрдүүр буоллаҕа дии вот Онтон үс сыллааҕыта Лена Амоновалыын биһиги хор тэрийбиппит. Тэрийэ Һунтаарга буолла маннык оттон постоянно хор күрэҕэ буолар тэрилтэлэр наһаа ыллыыллар, массовое пение диэн. Это мин хорга буоллаана это более били серьезные отношения бу хайдары баар буолуохтаах дии саныыбын хор диэн искусство туспа тем более многоголосное искусство отой былыргыттан кэлбит туох вид искусства хор диэн оттон бренд буолуохтаах бу нэһилиэккэ даҕаны туохха улууска даҕаны холобур чеппара хора бренд буола сылдьар дии ити курдук нэһилиэнньэ барыта эр дьону барыта ыллыыллар онно ырыаҕа отой атын сыһыаннаахтар отой быйыл бараммыт наһаа һөҕөн бэйэбит харахпытынан көрөн кэллибит. Вот үс сыллааҕыта ол дьахталлар хордарын тэрийбиппит. Уонна репертуардыгар сразу үлэлээн киирэн барбыппыт. Репертуарбытыгар омук Моцарт ырыата баар, араас композитордар, нуучча, саха композитордарын ырыалара араас композитордар ырыалара уонна мелодистар ырыалара уонна норуот ырыата барыта ити баар репертуарга булгуччу ирдэнэр туохтар барыта бааллар. Уонна акапелланнан ыллыыбыт биһиги. Күндү көрөөччүлэр, ырыа диэн кэрэ эйгэҕэ оҕону кыра сааһыттан сыһыарыҥ, ырыа туох баар кини сайдыытыгар барытыгар туһалаах дии саныыбын уонна бу инники олорор олоҕугар олоҕор эмиэ туһалаах буолуо диэн мин баргытын ырыаҕа ыллааҥ уонна ыллаһыҥ. Ырыаны ымыы оҥостуҥ, ырыа кэрэ эйгэтэ эһиги олоххутун киэргэттин. Ыллыах-туойуох, лыахтыы көтүөх, ырыаннан дьоллонуох. Сунтаарым дьоно. Улууспут бастыҥ, ааттаах-суоллаах, киэн туттар, холобур оҥостор дьоммут туһунан биэриини сэргээн.